bak bab ar-rabi'u fil aqabatir rabi'ah wa hiya aqabatul awarid. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Al-babur rabi'u fil aqabatir rabi'ah wa hiya aqabatul awarid. Bab yang keempat pada mengatakan akabah yang keempat. Dan dianya akabah yang keempat itu akabah awarid, artinya tantangan sehingga tidak dapat melakukan ibadah. Itu namanya awarid. Di istilah dalam tasawuf, pengertian awarid, rintangan, sebuah rintangan sehingga dapat tertinggal ibadah. Itu makna awarid. Nyoe meunyoe geudeh hanjeuet peurunoe tu. Ban bojo, ban iréng. Jadi ban bojo ini sempurna. Nah, sabe-sabe undangan mendadak. Watèe trok keunoe, watèe tanyong kitab, pat kitab, watèe geupeugah, yo, yo. Ya. Man lakèe bak Allah beujeuet lôn kheun. Nyan mantong. Oh, teukeudi hanjeuet, neupeurunoe. Nyan neukalon dalam aju beuh. Matan sigoe ngon syarah ka keuh. Summa alaika, ay ilzam, ya talibal ibadah, waffaqakallahu bikaffil awaridis syaghilah an ibadatillahi ta'ala wa sudda sabilaha awil awarid anka. Li'alla tusyghiluka an maqsudika, wa huwa ta'abbud li maulaka jalla wa azza. Kemudian, nyan alaika nyan isim fi'il amar, bermakna ilzam. Jadi, isim fi'il amar, jih isim na bak jih, fi'il na bak jih. Jadi, geukheun isim fi'il amar nyan, jih ka bak lahé isim, tetapi kandungan jih fi'il. Jadi, jeuet meusapat bak saboh kalimat isim ngon fi'il. Lagèe bak saboh kalimat jeuet meusapat majaz ngon hakikat. Tapi kon iktibar makna, iktibar masadar afrad jih ataupun muta'allaq. Nah, lagèe contoh, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Baca olehmu akan Yasin di atas si maté kamu. Padahai mauta makna hakikat ureueng ka maté. Meunyoe makna majaz, ureueng keuneuk maté. Jadi, nyan mandua jeuet tairadah makna. Sama dengan kheun Ibnu Hajar Al-Haitami dengan Syihabur Ramli dalam kitab beliau, dalam kitab Nihayatul Muhtaj dan dalam kitab Hawasyi Syarwani, sunat baca Al-Quran ataupun Yasin kepada ureueng nyang sedang meninggal ataupun ureuëng nyang keuneuk meninggal, walaupun gohlom jiseumanok. Nyan nyang kuat nyan. Oh, seandainya meuseu na ureuëng peugah hana jeuet baca keu ureuëng nyang meuninggai sigohlom meuseumiyueb, beutôi cit. Beutôi cit, na pendapat cit. Cuma kadang-kadang pendapat Ibnu Hajar, beliau salah seorang daripada muhaqqiqin cit, dan Syekh Abu Ramli pun mengatakan, boleh diiradah kedua-dua makna. Mauta itu boleh diiradah ma'an, disertai makna hakikat dan makna majaz. Ureuëng nyang ka maté gohlom meuseumanoe, sunat baca Al-Quran, ataupun ureuëng nyang hampir kematian, ureuëng teungoh nadak. Ya, nyan pendapat Ibnu Hajar Al-Haitami, teungku kalon lam Hawasyi Syarwani, kemudian pendapat Syekh Abu Ramli. Maka lôn peugah nyan berkaitan dengan kalimat alaika. Ya. Jadi, kan ka lôn peugah referensi rujukan kitab. Bab nyan na rujukan kitab, bimbang, dan bimbang. Bak peugah nyang dia itu. Dan kitab-kitab yang biasa kadang-kadang hana. Nah. Kemudian lazimkan olehmu, wahai orang yang mencari ibadat, telah memberi taufik akan engkau oleh Allah. Apa yang engkau lazimkan diri dengan meninggalkan awarid. Dengan meninggalkan awarid yang dapat melalaikan daripada beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lawan olehmu akan jalan-jalannya awarid daripada engkau, supaya bahwa tidak memperbimbang ianya awarid daripada engkau, daripada maksud engkau. Dan ianya maksud engkau itu ta'abbud, beribadah kepada Maula, kepada Tuhan engkau, Jalla wa Azza. Na nyang hana mengerti bahasa Aceh? Hah? Bukan kadang na nyang hana mengerti bahasa Aceh, ada pula orang Indonesia hana mengerti. Kadang na ureuëng simpang jamé kan. Awai na nyoe tadi, awai nyang pun. Kalau tayang cit, kan? Supaya bentuk kadang bijak ureuëng nyan sayang, kan? Dua, mesti krek, sayang cit. Mami hanya bahasa Indonesia, hana mungkin. Ketika muphom, muphom lepas ni ulah haba. Kemudian, wahai orang yang mencari ibadat, nyan ureuëng nyang galak ibadat, mudah-mudahan engkau diberi taufik oleh Allah. Hai ureuëng nyang suka ibadat, tapeuseuring droe di gata untuk tatinggalkan rintangan-rintangan yang dapat meluputkan ibadah kepada Allah. Ya, jadi tantangan-tantangan yang dapat meluputkan ibadah kepada Allah, nyan gata tinggalkan. Bék rhot gata peubuet dan bék gata suka kepada tantangannya. Kemudian, jalan-jalan nyang jeuet keu awarid, nyoe gata lawan. Ha, jalan-jalan nyang jeuet keu tantangan nyang na bak gata, gata lawan. Maka, supaya maksud gata bék reuloh. Peue maksud gata? Ta'abbud kepada Allah. Di tujuan tanyoe beribadah kepada Allah, ni apabila sibuk dengan awarid nyan, sibuk dengan tantangan nyan, dengan rintangan nyan, jadi ta'abbud kepada Allah luput. Karena tujuan tanyoe setiap hari, bahkan hikmah Allah neupeugah tanyoe untuk ta'abbud. "Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun." Nyan watée geukheun inan, tidak Kami ciptakan jin dan manusia, hikmah jih. untuk beribadah kepada Allah. Nyan dikheun kata-kata hikmah, woe manfaat keudroe tanyoe, kon kepada Allah. Jadi woe manfaat keudroe nyang tapeubuet nyan, meunyoe apabila beutôi manfaat jiwoe keu geutanyoe, apabila salah, kerusakan jiwoe kepada geutanyoe. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Nyan laha ma kasabat, pertama, intifa' jiwoe keu geutanyoe. Wa 'alaiha maktasabat, tadarrur, nyang jeuet keu mudarat jiwoe keu geutanyoe. Nyan, nyan. Jadi, nyang intifa', nyang bermanfaat kembali kepada hamba, kemudian nyang tadarrur kembali kepada hamba. Hana iwoe kepada Allah. Allah cuman menciptakan. Jadi segala sesuatu milik Allah. Tapi tentang kandungan hikmah inan, lagée tentang fadilah-fadilah, nyan manfaat jiwoe kepada geutanyoe geupulang lé Allah singoh watée yaumil qiyamah. Ya, maka oleh karena demikian, nyang keujeuet maksud tanyoe di sinoe dalam setiap hari ta'abbud kepada Tuhan mantong. Jadi, keu ta'abbud inoe berubudiyah. Arti jih kan beda-beda. Meunyoe bahasa tasawuf, berubudiyah sabe-sabe geukheun. Jareueng kadang-kadang geukheun ibadah. Nyan lagée empat na geukheun cit ibadah. Cit seuréng ubudiyah. Sabab jih bahasa ubudiyah nyoe taikandong di dalam beureuséh até. Rukon sép, syarat sép, taikandong, yaitu di dalam jih beureuséh até. Nyang keujeuet bahasa tasawuf, bahasa tingkat tarekat. Karena tanyoe bunoe bahasa tarekat tanyoe salah mempergunakan. Karena pengertian bahasa tingkat tarekat, al-amalu biwajibil mandubat. Al-amalu bi jami'il wajibat wal mandubat. Pengertian daripada tarekat adalah beramal dengan sekalian yang wajib dan sekalian yang mandub, yang disunatkan. Beserta beliau, orang itu selalu riadah, latihan mujahadah, kemudian dia berpuasa menghidupkan malam. Itu namanya tarekat. Apabila seseorang kana lagée nyan, setiap hari beribadah kepada Allah, yang dianjurkan oleh Allah neupeubuet, kemudian wa tarkul manhiyat, meninggalkan larangan-larangan, nyan ka trok tingkat tarekat. Watée ka trok tingkat tarekat, nyan hana payah mita keuramat. Bola senter hana putôh, baterai hana habéh. Ban tapasoe lam senter, ban tapeuhu nyan hana payah peugah peuhu nyan, cit hu. Tapajoh bu, tapajoh bu, le tapajoh bu. Watée le tapajoh bu, hana payah peugah, nyang ék droe, cit droe. Nyang keujeuet jih, hakikat nyoe kon ata tamita. Cuman teori na. Teori. Tetapi ilmu nyan ilmu faedah. Atra nyang teubiet. Jadi, ureuëng bak sempurna tarekat, meuteumé ngon nyan. Sabab geupeugah lé pengarang kitab Sirajut Talibin nyoe, apabila seseorang telah sampai nafsu mutmainnah, sudah nampak sebahagian keramat yang tersembunyi yang diberikan oleh Allah. Nyan ka trok tingkat nafsu mutmainnah. Di mana tanda nafsu mutmainnah, ureuëng nyan ka trok makam tamkin. Apa itu makam tamkin? Ka teutap lam ibadah. Ka teutap ureuëng nyan dalam geupeurbaiki aéb droe. Aéb gob hana keuneuk peureumeun lé nyan. Kiban contoh aéb gob hana keuneuk peureumeun, na sidroe peumuda, ureuëng abét, ureuëng galak ibadah, ureuëng suluk lah nyan jinoe salikin, ataupun ureuëng galak khulwah. Beudôh jak mita iéleumé bak sidroe ureuëng malém tuha. Ureuëng malém tuha nyan ureuëng gasien. Neupeugöt rumoh bak padang tandus, kemah neupeugöt. Keumudian trok keunan keubeutulan ureuëng malém tuha nyan, ureuëng sufi nyan teungoh neudong imum. Keumudian watée jideungoe lé aneuk muda bunoe Fatihah. Fatihah dalam pandangan aneuk muda bunoe, tabu Fatihah, hana lôn. Takeunal lôn tanyoe, ureuëng sép malém lam anggapan tanyoe, Fatihah hana lôn. Padahai geuh nyan kadang-kadang beutôi geukheun, cuman ka hék geumeunyoe kadang dum nan jeuet kadang. Jadi lé geutanyoe menganggap lam até, menganggap remeh. Ih, ban Fatihah dibaca, oh, gurée lagée nyan. Ha, dia gurée. Ya, jadi lam hai lam gurée nyan, beudôh aneuk muda bunoe jak woe. Tapi ka lheueh teuseuréh lé até bunoe, peutang gurée bak dia harôh. Bak teungoh jalan bak padang tandus, bertemu dengan seekor harimau. Meurumpok deungon rimueng, rimueng raya deuk lom, rimueng deuk. Jadi lé rimueng nyan bai kalon sidroe manusia inong terekam. Inong pajoh. Lakée tulông. Tulông, hai ulôn, tulông, lông, lông, ikab lé rimueng. Geudeungoe lé ureuëng sufi bunoe, lé ureuëng alim bunoe nyang tuha bunoe. Dalam sikeujab neuplueng trok keunan. Trok keunan neukheun bak rimueng nyan, "Hai meutuwah, bék taganggu hamba Allah nyang ineuk mita iéleumé nyang ridha lé Allah. Minah gata." Iminah lé rimueng nyan. Bak watée iminah lé rimueng nyan, jitanyong lé aneuk muda bunoe, "Syekh," nyoe basa geuh, "Abu, peue nama ilée droeneuh, rimueng-rimueng yo keudroe." Ya, dari yo. Meunyo gata na iéleumé-iéleumé meunan, nyan yo keudroe. Teuna leumo teungoh ijak. Ingat pok yo buat jadi, nyan peugah tamong saboh Aceh, nyan dayah dak baju. Meunan nyoe adat Aceh meunan. Ya, bukan atau Aceh meunan. Nyang kadang-kadang na rusa-rusa nyang cukup hék ka jitong hawa buleuen jitong di bak dayah. Dayah itu nyan mudah jitong keramat di masa boh nyan. Nyan meunan. Jadi geuseuôt lé ureuëng tuha bunoe, "Hai nyak, amalan meudeh lôn hana. Tetapi lôn setiap hari, hai nyak hai, lôn perbaiki aib droe lôn. Seulalu lôn pandang keuaiban droe lôn. Hana pernah lôn pike keuaiban gob. Putra gob nyoe gob ka salah gob. Lôn setiap hari mujahadah untuk memperhatikan keaiban diri saya sendiri." Jadi, lé aneuk muda bunoe merasa penasaran, tersentuh hati. Oh, malum bunoe berarti brok nit juga nyan. Ya, jadi kesimpulan jih, lagée geupeugah lé Ibnu Syekh Abdullah, yang penting that tanyoe takoreksi diri sendiri. Maka kata Umar bin Khattab, "Hasibu qabla an tuhasabu." Hisablah diri kamu sebelum nanti dihisab akan engkau. Nyang tacok intisari nyan, meunyoe beutôi-beutôi tanyoe gleh até, hana payah le keudeh nyan iéleumé, asai gagah fardu ain. Meuteumeung keulebihan, tapi bék peugah keuramat keulebihan. Meuteumeung, pakon meuteumeung? Karena jih ureuëng nyang ka gleh até, nyan nyang hakikat sufi. Karena neupeugah lé Ahmad Damanhuri, Syekh Ahmad Damanhuri, beliau nyan walaupun populer ulama balaghah, ulama nahwu lah takheun, ataupun ulama ilmu bayan, ilmu ma'ani, tapi beliau pembesar sufia. Beliau pernah mendefinisikan, geuboh makna sufi. Apa itu sufi? "Man safa an sifatir ra'unat hatta ya'rifallah." Pengertian dengan orang sufi adalah orang yang betul-betul sudah bersih daripada sifat ra'unat. Sifat ra'unat ka beutôi-beutôi gleh bak geuhnyan. Zahir batin ka gleh, jawareh anggota badan gleh, até gleh. Sehingga geuhnyan meuteumeung ilmu makrifat. Ilmu makrifat, ilmu rahasia Allah. Apa itu ra'unat? Ra'unat buet hareuem dan buet makruh. Rupanya baru beutôi-beutôi sufi mubuet makruh bék mubuet. Meusti peugah, tanyoe kok sufi, tapi rukok habéh dua bungkôh rukok, belum sempurna sufi nyan. Tapi sufi, sufi, tapi belum sempurna. Karena mantong ka buet-buet makruh. Jadi, baru bukon hakikat sufi, sifat ra'unat, hareuem, makruh, bék geupubuet ureuëng nyan. Apabila mantong geupubuet, sufi, tapi belum sempurna. Ya, maka oleh karena demikian, sangat halus. Nyang keujeuet meunyoe tapandang definisi-definisi di antara ulama-ulama sufi nyoe, laén-laén pengertian. Lagée kheun Syekh Ibrahim bin Adham, hakikat keramat meunyoe bak lôn, ureuëng nyan geuék geupubuet nyang geuyue lé Allah 100%. Nyan nyang keramat. Pakon? Karena keramat nyoe peukara nyang menyimpang ngon adat. Man ureuëng bubena nyang geuyue peubuet lé Allah, ék geupubuet ka menyimpang ngon adat. Menyimpang ngon adat nyan, jareueng ureuëng ék. Nyan nyang beutôi-beutôi keramat nyang dikehendaki dengan keramat nyang hebat, keramat khafi. Bahkan lé Ibnu Arabi nyan nyang geusokong. Kan keramat kadang-kadang baru dua uroe sampai nyang tuha, ka jeuet tajak diri. Dia bukan nyan tu, kan? Ya, tengok kadang-kadang nanti meuseulok kan. Alhamdulillah, na meucék lôn kan. Nyan tinggal di sangka keramat tu, ya. Nyang keujeuet neukalon, sahabat-sahabat Nabi jareueng nyang geukupas masalah keramat. Sebahagian toh nyang menjelaskan masalah keramat. Karena al-istiqamatu khairu min alfi karamatin. Istiqamah dalam ibadat leubeh gét daripada 1000 boh keuramat. Leubeh gét daripada 1000 boh keuramat. Jadi, tanyoe teuma bak Allah istiqamah. Ya, kan? Istiqamah. Nyang ka istiqamah lumpung-lumpung. Ya, kan? Wa qad dzakarna fi awwalil kitab. Dan sungguh telah kami sebutkan pada awal-awal kitab, annaha, akan bahwa sesungguhnya demikian tantangan itu empat. Bermula salah satunya empat itu rezeki. Wa huwa, dan bermula dianya rezeki itu barang-barang yang melimpahkan akannya barang oleh Allah kepada hewan, maka bermanfaat ianya seseorang dengannya hewan dengan pekerjaan, maka meliputilah yang dimakankan dan yang lain dimakankan daripada barang-barang yang bermanfaat ianya seseorang dengannya barang yang memberi faedah akannya oleh Ibnu Abdussalam. Di tantangan nyang jeuet keu luput ibadat tanyoe na peuet macam. Nyoe pokok, ha? Pokok. Lagèe bab pasék, kan? Bab pasék dalam kitab disebut cuma tujoh boh. Tapi watèe geupeuleueh lé para ulama, 100 boh leubeh nyang jeuet keu pasék. Nah, karena aplikasi tujoh boh watèe ka teuga, iteubiet laén. Ya, meunan. Nah, cit nyoe tantangan jeuet keu luput ibadat tanyoe na peuet boh. Ya. Tetapi hakikat jih kon peuet boh jai that. Nyoe ka geuringkas. Cuma di antaranya rezeki nyang ka neubri lé Allah kepada geutanyoe. Cuma di antaranya rezeki, putra, sesuatu nyang ka dilimpahkan lé Allah bak hewan, artinya kekuatan nyang dibri bak hewan sehingga hewan nyan jeuet tacok manfaat lé geutanyoe. Misalnya lagèe kubu, leumo dan kuda dan sebagainya. Nyan jinoe berarti moto, lalé ngon moto, meuseu lalé ngon kereta-kereta lah. Sehingga menyibukkan geutanyoe dengan gerak-gerakan nyan. Memang termasuk dikheun kata-kata rezeki nan nyang dilimpahkan lé Allah kepada geutanyoe walaupun lewat binatang bunoe, termasuk binatang makul dan lain binatang makul nyang jeuet manfaat kepada geutanyoe. Apakah manfaat amakan, adapun manfaat dari perbuatan jih, jih hana jeuet tapajoh. Lagèe keulidé. Keulidé gampông hana jeuet tapajoh, tapi jeuet taék kadang. Nyang lagèe guda jeuet pajoh. Ya, kan? Dan jeuet cok manfaat lom. Ya, guda nyan jeuet pajoh, ka hana jeuet pajoh. Pakon ka hana jeuet pajoh? Bak saboh uroe sahabat Nabi neuwoe jak jihad. Deuk that bak watèe nyan. Jadi, beudôh sebagian para sahabat geusie keulidé. Geuteugor lé Rasulullah, "Bèk keulidé." Ya, nyang pat guda. Ya, sie guda, nyan guda jeuet pajoh. Cuman sagai guda le urat guda, ya, le urat. Ya, maka oleh karena demikian, tantangan-tantangan nyan geuyue usahakan bak geutanyoe beu-ék talawan supaya tanyoe meuyak seulamat. Jadi, nyang pokok rintangan nyan adalah keumurahan nyang ka geulimpahkan lé Allah kepada geutanyoe, misalnya raseuki, deungon raseuki nyan bèk teulena sehingga meluputkan ibadah kepada Allah. Jadi, takalon ladôm ureueng meukat, takjub. Lom nyang kalon ureueng meukat takalon nyan takjub, lom di takalon pun pada pala laén. Ladôm meunan di bank, tutup keudè ju jak salat berjamaah. Dan pernah lôn neujak, geukheun lé ureueng meukat nyan, "Umat Teungku bèk jak ilèe, lôn lak seumayang jamaah." Jadi kan tahu, tahu. Jadi, lôn pernah neujak ini. Jadi, meunyo lagèe-lagèe ureueng meukat, nyan payah teubiet jaroe, nyan ban bodah payah teubiet jaroe. Ya, benar. Eh? Pakon payah teubiet jaroe? Disiplin. Sabab takalon lam bab tasawuf, termasuk nyang jeuet pusaka papa, meringan-ringankan salat. Trok watèe seumayang, alah bah siat. Alah bah siat. Nyan kan peukara nyang jeuet keu pusaka papa. Mam yakun ulama tasawuf nyang karang kitab nyan, meunyo teungoh gaya, meunyo teungoh gaya ka cit. Meunyo teungoh ka cit, meukuéh ju sigoe binéh. Ya, benar, kan? Jadi, nyang keujeuet rupanya termasuk, kan? Yang tengah tenang, susah. Tengah tenang, susah. Ya, kan? Yang keujeuet payah taakui, takjub. Sampai gaya meunoe, ya, laén etika jamaah, bukan, kan? Jamaah bukan etika disiplin yang masya Allah. Luar biasa. Luar biasa. Ya. Kemudian, wa muthalabatun nafsi bidzalika, dan muthalabah nafsu dengan demikian rezeki. Jadi, lé geutanyoe, nafsu tanyoe ituntut sabe rezeki, hot sabe-sabe keu kaya, sehingga dengan sebab hot nafsu kepada kaya dapat merusakkan ibadah. Di nafsu payah tapeuleueh. Kaya nafsu nyoe kon ladôm hana teucok, lom hana teucok. Oh, tim nyang bagi kita hana teucok, ulang kaji. Na sidroe ureuëng jak tanyong bak pengarang kitab Tanwirul Qulub. Nyan Tanwirul Qulub nyan ureuëng tarekat Naqsyabandiyah. Nyan di Aceh hana lé ureuëng nyang hana tueng tarekat Naqsyabandiyah. Walaupun Abuya almarhum rahimahullahu jameun na hana tueng. Karena na nyang menganggap sesat. Jadi, ditulak mandum lé Abuya Mudawali rahimahullahu. Nah, sehingga tarekat Naqsyabandi uroe nyoe ka populer. Bahkan watée takalon lam kitab Siyarus Salikin, di antara tarekat yang paling bagus, itulah tarekat Naqsyabandi. Yang lain gét cit, dia salah muphom. Yang paling bagus. Ada salah muphom ni. Tapi tu, ureuëng inong tari. Nyoe tari. Soe leubeh tari. Tari nyoe, nyoe tari cit. Ya, kan? Jadi, dia dah nyoe leubeh tari, tak boleh nyoe tari dah. Jadi, tarekat Syatariah hebat cit. Ya, ya. Jadi, bagaimana hakikat nafsu, Syekh? Seuôt lé pengarang kitab nyan. Hakikat nafsu adalah roh sigohlom geupeutamong dalam jasad. Roh sigohlom geupeutamong dalam jasad, nyan keuh hakikat nafsu. Jadi, roh sigohlom geupeutamong dalam jasad, kiban potensi jih. Roh sigohlom geupeutamong lam jasad, peristiwa kehidupan roh bagaikan alam malakiah, bagaikan malaikat-malaikat, artinya kehidupan mereka di hadrat Allah dapat melihat rahasia-rahasia Allah. Nyan hakikat roh. Sigohlom geupeutamong dalam tuboh manusia. Trok bak roh kafé cukup gét geuturi Allah. Lam surah Al-A'raf, Allah meuseubut, "Alastu birabbikum?" Lôn kon Tuhan gata, lé Allah. Lheueh neupeugah Nabi Adam, mandum roh neucok lé Allah. Nyoe tuboh Nabi Adam. Roh para anbiya rasul inoe peuduek dah Nabi Adam, ikut Nabi Adam. Roh, sebagian roh mukmin blah uneuen. Blah anoe sebagian kelompok ilikot saboh teuk roh ureuëng kafé. Lheueh geuatô lé Allah lagée nyan, meunan teuk, lôn nyoe soe nyan? "Alastu birabbikum?" Lôn kon Tuhan gata? Qalu syahidna an tarabbuna. Mandum roh menjawab, "Ya Allah, kamoe ikrar Droeneuh Tuhan kamoe, ya Allah." Mandum mengikrarkan tauhid. Man sebagai bukti, dikira Allah, bersujudlah kepada Lôn. Nyang keuh na nyang sujud, na nyang hana. Watée hana, diulang lom lé Allah. Dua goe sujud, na nyang na, na nyang hana. Nyang dua goe sujud, watée udeb berarti keunoe donya roh nyan deungon tuboh jih beriman, watée maté pun beriman. Nyang sujud bak pertama, keudua han item, watée udeb jih beriman, watée maté, maté kafé. Naudzubillah min dzalik. Ladôm bak kali pertama han item sujud, bak keudua sujud, nyan phon jih kafé, dudoe tamong Islam. Nyang saboh golongan teuk, nyang roh jih kafé tolén bunoe, phon han sujud, keudua han sujud, berarti udeb kafé, maté kafé. Nyan barô neucok lé Allah roh Nabi Adam, barô tamong lam jasad Nabi Adam. Maka oleh karena demikian, para jemaah sekalian, roh nyan hakikat jih nyan saboh. Berarti nafsu hakikat jih saboh cit. Karena menurut Imam Ghazali, hakikat roh latifah rabbaniyah. Saboh jisim nyang halus, nyang rabbani. Peue rabbani? Arif billah. Makna rabbani, arif billah, yaitu Allah. Berarti sah kheun rabbani keu roh, kon ituri Allah. Cuman gara-gara roh nyan geutamong dalam tuboh, tuboh nyoe kuto, ka teunama roh, ka teunama nafsu tujoh boh. Nyan gara-gara asar, gara-gara beukasan, gara-gara akhlak roh, ka nan tujoh boh nafsu. Hakikat saboh, gara-gara geutamong lam tuboh, ka nan tujoh boh nafsu nyan. Nafsu amarah, nafsu lawwamah, nafsu mulhimah, nafsu mutmainnah, nafsu radiyah, nafsu mardiyah, nafsu kamilah. Gara-gara nafsu nyan, roh nyan geutamong lam tuboh, ka kuto, sabe-sabe jih dalam keujahatan, Sabe-sabe di dalam maksiet, geukeunak si nafsu nyan nafsu amarah. Sabe-sabe buet maksiet, sabe-sabe meurampok. Nan jih, putra nan jih, Ronaldo nan, Ronaldo nuraka jih nan. Sabe-sabe maksiet teuma. Ikut Ronaldo nuraka, ibu nan nuraka ujong, karena ibu maksiet sabe-sabe. Jadi, nyang geukheun nafsu amarah, nyang keuh alladzi yumilu ila jami'il ma'asi. Nafsu yang selalu condong ia kepada sekalian maasi. Ka nan nafsu nyan amarah. Kemudian dalam nan amarah, timoh keusadaran. Karena ladôm tayong, lheueh tamaksiet, ka timoh keusadaran. Astagfirullahalazim, putra dalam kubur, putra dalam kheun keu gob, pasrah keu gob, Allahummaghfir lana wa lahu. Taistighfar. Ka sadar. Enteuk ka lagèe salom bak son. Sadar lé. Lagèe sinyal HP dalam glé. Meuteumé lé situ, lé situ, pilih jaringan, pilih sini udah. Nyan nafsu tanyoe ka na potensi nyan, ka ék tingkat lawwamah. Berarti watèe ék tingkat lawwamah, ka timoh keusadaran bak ureueng nyan. Ka timoh. Nyan ka udép. Nyan ka udép até. Meunyoe kheun Syekh Ibnu Athaillah, tanda-tanda udép até, lheueh geupeubuet maksiet di ureueng nyan rasa meunyeusal. Watèe lheueh maksiet, udah, walaupun singoh buet lom. Lagèe tobat ureueng mukmin, ya. Ya, watèe nyan, hana. Watèe ka rayeuk singoh, jadi ka puléh, ka tuwoe beutôi. Ya, meunan. Jadi kan, meunyoe ka tingkat lawwamah, ka na keuseumpatan. Ka timoh keusadaran. Kemudian dari lawwamah mulhimah. Nyan teupeu identik bahasa mulhimah nyan, ka trok lagèe ilham, tapi kon ilham. Artinya, ureueng nyan ka le lam taat. Maksiet na, tapi bertobat segera, tapi ka le lam taat. Nyan nafsu nyang na lam jiwa tanyoe nyan ka geupeunan tingkat nafsu mulhimah. Nyang ka meulipih. Kemudian, teutap lam ibadat, nyan meureumpok nafsu mutmainnah. Ka teutap lam ibadat, lam maksiet hana lé. Nyan ka jaminan tamong syeuruga. Pakon lôn peugah meunan? Allah na kheun lam ayat, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Wahai nafsu yang mutmainnah, irji'i, kembalilah engkau kepada Tuhan engkau. Masuklah engkau dalam hamba-Ku dan masuklah engkau dalam syurga-Ku. Sikureueng-kureueng ureueng jaminan tamong syurga, nafsu mutmainnah. Bahkan ureueng nyan ka meuteumé makam tamkin. Nyan meunyoe ka trok tingkat nafsu mutmainnah, ka trok tingkat aulia kan, tapi aulia awam kan. Aulia awam. Jadi meunyoe aulia sikureueng-kureueng aulia awam. Meunyoe tanyoe sikureueng-kureueng ureueng awam. Ureueng awam tanyoe berarti. Lagèe na seumayang. Hai, peue ureueng nyan na seumayang droe, bateue seumayang. Oh, bateue, bateue. Oh, peugah haba nyang bateue. Peugah haba nyang bateue kan? Hai nyan peugah haba cit geulihem nyang hai. Peugah haba geuteupeue bateue seumayang. Meunyoe geulihem han teupeue. Lé bajée beukat teupeue, hana keunong lé tuan beukat. Mang meunyoe pulot meusiplôh bèe. Hana teupeue pulot beukat. Ya, beuna, dia ureueng awam. Nyan kan? Jadi, bèk ka trok tingkat nafsu mutmainnah, nyan ka teutap ureueng nyan dalam taat, dalam ibadah. Hana lé gob. Nyan keulebihan ka deuh beutôi-beutôi, kan? Ya, ya. Nyan ka mutmainnah. Ya, kan? Kemudian yang kelima, nafsu radiyah. Jadi, lôn boh definisi, kan? Lôn boh makna, makna perbandingan, lôn peugah muphom. Nafsu radiyah, ureueng nyan ka teutap lam taat, lam ibadat, óh geuingat keu maksiet, ka bulak-bulak até. Meunyoe bunoe, iktikad hana lé lam maksiet. Tapi hana bulak-bulak até, lagèe tanyoe peunyumbu ikut ék, na. Iktikad hana luwat sagai, hana bulak até. Meunyoe tingkat nafsu radiyah, watèe geuingat keu maksiet, bulak-bulak até. Mungken teungku nyan, mungken. Pakon lôn peugah mungken? Na sidroe ureueng arif billah geupeulumpoe malam geupeugah haba ngon bidadari. Lhèe buleuen han geudeungoe su ureueng peugah haba, muntah han geudeungoe. Malam-malam geupeugah haba ngon bidadari lam syeuruga. Singoh teukeujot geuteuk. Watèe geudeungoe ureueng peugah haba, lhèe buleuen muntah. Luwan. Keu teuma lagèe tanyoe tapeugah haba ngon manusia, muphom lagèe, peugah haba lagèe, lagèe tanyoe. Nyan peubandingan tu. Meunyoe Nabi Musa ka laén lah, ka kelas tinggi. Nabi Musa lheueh neuteurimong wahyu di Bukét Tursina, berarti gobnyan han neudeungoe lé kalam manusia nyang selain daripada bah syariat geupeugah. Sampai wafeuet untuk buyueng. Bahkan Nabi Musa lheueh neuteurimong wahyu di Bukét Tursina, muka neutôb sabé. Cahya muka gobnyan nyang buka, ipo cahya leubeh teuga daripada cahya mata uroe, soe nyang kalon jatuh pingsan. Sampai peurumoh ka 6 buleuen ka leubeh hana peunah lé buka-buka. Peunasaran tanyoe. Ya Nabi Allah, suami lôn pakon droeneuh sampai-sampai ka neutôb muka, 6 buleuen ka hana droe. Hana lôn peuleumah, kata Nabi Musa. Meunyoe lôn peuleumah tu, hai ka theun di gata. Lôn peuleumah, lôn peuleumah. Lôn usahakan, lôn peugah, kiban cara suami tu muka hana takalon. Ha, hai tanyoe mungken keu 6 buleuen, keu 6 buleuen. Tingkat lhèe malam hana takalon muka, bukan sibuk. Ya, mudah kata, dalam anggapan tanyoe, leubeh ganteng daripada gob. Tapi kena ikut mudah kena. Ya, benar. Jadi, neukheun Nabi Musa bak nyan, "Wahai istri lôn, lôn peugöt peujanjian ngon gata saboh, jeuet?" "Jeuet, ya Nabi Allah." "Barô lôn buka muka supaya manyak takalon di gata. Tameujanji gata meunyoe teukeudi awai wafeuet lôn, beu ék tapeutheun. Bèk tameukawen ngon ureueng laén supaya tanyoe manyak meurumpok lam syeuruga, jeuet?" "Oh, jeuet, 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 jeuet," kheun peurumoh gobnyan. Nyang keujeuet jareueng nyang leubeh ureueng inong nyang preh tanyoe, jareueng. Meunoe lôn peugah jareueng. Abu awai geudah na bri. Hana dibri, dibri na, ya. Soe na dibri di masa lain dengan. Ya. Nyang ureueng keuramat that. Ena keuramat Abu awai geudah. Moto Belanda, berarti watèe habéh minyeuk, jicok ie lam dang, geupasoe lam tangki minyeuk moto Belanda. Geukheun laju, bojak laju nyang peugah nyan lé nyoe. Ya, geukheun poh uyueb. Nyang ban keuramat Abu awai geudah. Ulama Aceh. Ya. Jadi, kon cucoe mungken cot. Tari that. Lagak aneuk agam gobnyan nyang meukawen ngon sidroe inong, dari Mesir. 17 thon peurumoh geuh lé cucoe Abu Awai Geudah, lé Abu Awai Geudah. Baru saboh aneuk ka meuninggai. Jadi, istri gobnyan bunoe nyang cukup dari bunoe, cukup le ureueng jak lakèe. Cukup le ureueng lakèe. U ya, Bu. Lôn preh suami lam syeuruga. Ya, kok lagak dia lepas kan? Jadi, beliau tu kan, lôn preh suami lam syeuruga. Suami laén nama cek loh itu. Tapi preh suami je. Ya, karena istri ini adalah terakhir bagi, bukan istri ini adalah istri bagi suami yang terakhir, kheun Nabi. Soe linto terakhir nyang pih geupeureumoh lam syeuruga. Nyang jeuet lé Nabi Musa karena sayang that geupeureumoh. Neupeugah teuk atoran lagèe nyan, meunyoe awai wafeuet lôn di gata, bèk tameukawen laén jeuet. Jeuet demi Allah. Oh, nyan baru beutôi. Meugeusilak teuk. Ban geusilak muka Nabi Musa, brai keubiet cahya. Jatuh pingsan peurumoh gobnyan. Kemudian, na padum saat, puléh, ya, geukheun lé peurumoh. Masya Allah. Kekuasaan yang dilimpahkan oleh Allah kepada droe luar biasa. Ka lheueh lôn peugah bunoe, cit hana soe dipandang cahya muka lôn semenjak lôn ka lôn teurimong wahyu itu semua. Ya, dikata, dan mukjizat, kan? Kemudian lôn tuwoe keudeh lom. Nyang keunam nafsu mardiyah. Nyang nafsu mardiyah, meunyoe geuingat keu maksiet, langsung muntah. Nyan perbandingan nyang lôn peugah, perbandingan. Nyang ketujoh, nafsu kamilah. Nyan nafsu kamilah nyoe martabat insan kamil. Kan beutôi jilèe nyan. Harus syariat ilèe, lheueh malém syariat beuramal, ié tingkat tarekat, kemudian lheueh ié tingkat tarekat beuramal 100%, baru teumeung martabat insan kamil. Jadi, kon insan kamil nyoe hana peureulèe syariat. Rhah ék, Cina na rhah ék. Ban tacôm jaroe, mubèe ék, ada hana. Nyan Cina nyang keunan pemahaman lagèe nyoe. Yang penting kita ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah. Yang penting adalah ilmu hakikat dan makrifat syariat. Adak hana mita hana rah ék, tacom bèe, bèe rah lom, uji na rah ék. Itu sangat salah. Karena al-haqiqatu bila syariat batilah. Ureueng galak keu ilmu makrifat ataupun ilmu hakikat, tapi hana syariat, batil. Batil. Bahkan kheun Syekh Abdul Qadir Jailani, "Kullu haqiqah la tu'ayyiduha bisyariah fahiya zandaqah." Tiap-tiap hakikat, ureueng geupeugah droe ka trok tingkat makrifat. Ka jeuet geujak keu ie, ka jeuet geupo, jeuet geujak warak, lét mata plup trok warak. Dia tanyong mungkin mata pet tajak ukeue dam matok u tembok dia tanyong. Tapi syariat hana ureueng nyan. Hana syariat, seumayang han sapeue dah. Bila buleuen puasa kan, mesti jago ie, jago putih, teh, wahai. Kupu nyang masak tepu buleuen puasa. Ikamoe ka toe ngon Allah. Nyan meunyoe lagèe nyan, kheun Syekh Abdul Qadir Jailani, fahiya zandaqah. Zindek. Peue zindek? Kafé nyang mantong, baik ngon baik Allah. Secara batiniah, ureueng nyan ureueng kafé. Hai kheun Syekh Abdul Qadir Jailani, meunan neukheun nyang droeneuh ulama hakikat, ulama makrifat. Dumna keramat Syekh Abdul Qadir Jailani. Lôn peugah keramat nyan dua boh mantong. Nyang saboh mungkin ka lheueh deungoe. Syekh Abdul Qadir Jailani nyan cucu Rasulullah, cicit Rasulullah. Taloe daripada Sayyidina Hasan. Nyan Syekh Abdul Qadir Jailani. Sangat banyak kitab teukarang nyan tentang kitab-kitab ilmu-ilmu sihir. Gobnyan neujak bak kuburan Rasulullah situ. Karena rindu that kepada Rasulullah. Neumeudoa, neumeudoa. Iteubiet jaroe Rasulullah dalam kuburan. Beudôh Syekh Abdul Qadir Jailani geucom jaroe Rasulullah. Geubalek-balek geucom, geucok jaroe Rasulullah, geusu-geusu dalam bak ulèe. Nyan ban keramat Syekh Abdul Qadir Jailani. Mungkin di mandum guru yakin, mana mungkin nilai. Innal anbiya fi quburihim ahya, kata Rasulullah. Seluruh nabi dalam kuburan udép. Udép nabi dalam kuburan, dia beda kena jak wajib setengah jak kuburan nabi. Allahu Akbar, sembahyang jenazah gaib. Kenapa pun? Kenapa pun Rasulullah? Bahkan Rasulullah watèe neulewat di kuburan Nabi Musa siban, hoi para sahabat-sahabat lôn. Nah, Nabi Musa sedang salat. Tahu sahabat dulu. Nabi Musa sedang salat, kalian tidak melihat ke Rasulullah. Dikata hana takalon dulu ke Rasulullah. Ya? Nyang keujeuet Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad geutanyoe sallallahu alaihi wasallam, meusapat ilmu zahir ngon ilmu batin, nanti meulanggar, nanti meulanggar. Ilmu hakikat ngon syariat Nabi geutanyoe meusapat, hana meunentang. Nyan seluruh kitab kita kalon kitab Ahli Sunnah wal Jamaah, termasuk di antara kitab Durrun Nafis dan kitab nyang geutanyoe buet. Nah, geupeugah itu juzuk 1 daerah riwayat 100 sekian sini. Nah, geukupas makalah nyang bacut. Kitab Sirajut Thalibin. Beda dengan syariat Nabi Musa. Syariat Nabi Musa, iga nyan syariat zahiriyah. Nabi Khidir syariat batiniyah. Makanya Nabi Khidir dengan Nabi Musa menentang. Nyan bèk tacok nyang diandal-andalkan di amé keunoe lam kalangan masyarakat awam. Nabi Khidir geukoh takue karena pakon? Geukoh takue Nabi karena deuh Nabi nyan singoh kufur, geukoh takue. Nabi Khidir geukoh peurahô karena deuh peurahô musoh likot, ureueng zalim geurampok peurahô. Lé Nabi Musa geutegur. Sehingga kata ahli nyan kata ureueng ka tingkat aulia, jeuet geupeubuet wilayah lagèe nyang peugah. Jadi nyan payah tapeugah perbandingan lagèe dalam syariat Nabi Muhammad. Apabila dalam syariat Nabi Muhammad itu boleh dikerjakan, jeuet kerja. Sebab dia macam mana tu terbayang kita tengok. Dia kata tingkat aulia, jeuet hana sembahyang. Hana sembahyang aulia Allah, bak surah kadang-kadang fana, ya, okey. Kadang lam ratib nyan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Tam, fana. Jadi, martabat fana itu, fana fillah, baqa billah. Watèe ka trok makam fana nyan, hana geuthèe droe lé. Nyan kheun Abu Yazid Al-Bustami, hatta lam adhkuri. Saya diri sendiri tidak teringat dengannya. Ka tenggelam dalam tauhid nyan, dalam laut tauhid. Na nyang kadang-kadang 7 uroe 7 malam. Na nyang kadang-kadang sithon. Na kadang-kadang sijeuem. Na kadang-kadang siuroe simalam. Tapi seandainya jaga geuthèe, geuteupeue, nyan wajéb qada. Meunyo hana geuteupeue, ya hana huköm lagèe nyan. Ban taéh tanyoe cok uroe nyoe, seupôt siblah taéh. Jaga tu sigoe huköm nyang kira mantong uroe nyan. Hana soe peugah, hana dosa. Tapi meuseu ureueng peugah lagèe ka peugah teungku, droe 7 uroe deungon. Oh, 7 uroe, oh, ya, biasa, ya. Ya, jadi bèk ka lôn aulia Allah ni. Lôn aulia Allah, biasa, ya. Soe aulia Nabi? Nabi tanyoe macam pernah deungon watèe suboh woe nyang peugah, cukup keuhai. Neukheun bak Bilal, "Bilal, tajaga watèe siat, beuh. Meunyoe ka itamong watèe suboh, ta-azan. Lôn istirahat, kata Rasulullah." I Bilal bak geuduek geupreh. Meudeungoe geuduek nyan. Mandum deungoe. Bai keudeh mata uroe peue jaga. "Ya Rasulullah, keudeh mata uroe. Dong seumayang, kada seumayang." Kada seumayang. Nak ni kau kata Rasulullah. Hai kata dan Allah. Paling tahu Allah Rasulullah. Betul. Paling tinggi ilmu makrifat Rasulullah. Gobnyan nyang paling yo Allah. Langsung dengan dua mata kepala melihat Allah. Laén hana. Ya, jadi Syekh Abdul Qadir bunoe geuteumé com di Rasulullah. Saboh teuk sejarah Syekh Abdul Qadir Jailani nyang luar biasa. Syekh Abdul Qadir Jailani pernah murid gobnyan irampok, ilakèe tulông. Geurông dari inoe keudeh sidroe, cung lam sa keudeh. Keunong rampok. Tapi meunan cit peugah nyan. Nyang keujeuet meunyoe ureueng nyang peugah droe ilmu makrifat yang penting kita cari, syariat tidak perlu, nyan bèk tapatéh. Bèk takheun leubeh göt, bèk tapatéh, cit bèk tapatéh. Syariat phon, tarekat beramal. Hakikat nyan insya Allah mereka sempurna tarekat meuteumé. Dan jih na cit teori kadang-kadang nyang meuteumé insya Allah. Kadang faedah. Karena yakin hakikat, nurun auda'ahu ta'ala fi suwaidil qalbi. Nur cahaya nyang geuplè lé Allah lam até hamba Gobnyan nyang neugaséh. Nyan yakin hakikat nur nyang ka udép mata até. Lagèe ulama-ulama nyang ka keuramat, kan? Watèe trok tanyoe peugah macam-macam, neuteupeue. Tadi debat nyan neuteupeue. Nyan ka udép nur. Jadi até tanyoe mandum-mandum dasar jiudép. Cuman gara-gara bunoe berdemi. Maka lôn woe keusimpulan jih. Watèe ka trok tingkat nafsu kamilah, baru woe lagèe contoh. Woe lagèe saban, lagèe jameun sigohlom geutamong dalam jasad. Nyan di hadrat Allah, ka deuh lam rahsia Allah. Nyan keuh geuyue mujahadah keu jiwoe nyang keuh nyang tujuan. Geupeutreun tanyoe keunoe donya, Allah geupeulahé keunoe donya, kemudian geuyue mujahadah. Geuyue mujahadah nyan teuk geuyue prang balek nafsu beulagèe sot sigohlom geutamong dalam tuboh. Nyan keuh payah kan tuboh. Sidroe-droe ureueng nyang ék, sidroe-droe ureueng nyang meuteumé. Nyan. Kadang na pertanyaan, kan? Neutanyong, tapi bèk lôn tanyong. Ya, kan? Hai neutanyong, ya, ada muphom, ada muphom, ya, tanyong lé. Ya, lalu kadang si paling droe. Mana? Tanyong yang baik lagi, ada juga. Neutanyong, jujur, neutanyong, tapi nyang kira-kira itu. Oke. Ya. Nafsu kamilah nyan, nafsu tingkat para rasul, para anbiya, para waliullah. Tetapi ada urutan masing-masing. Di antaranya insan kamil yang paling sempurna, Rasulullah. Kemudian ulul azmi, kemudian yang 25, kemudian yang 100 sekian, kemudian yang 100.000 sedemikian, kemudian para waliullah yang insan kamil mereka menurut tingkatnya masing-masing. Ibrahim bin Adham pernah berkata, "Nihayatul auliya bidayatul anbiya." Setinggi-tinggi pangkat aulia Allah, nisbah kepada para nabi baru permulaan. Walaupun mereka dikatakan insan kamil, sangat tinggi, tapi kalau kita nisbahkan kepada para nabi, baru permulaan. Insan kamil cit, mat insan kamil menurut urutan mereka. Nah, ini yang nanti. Oh, ya. Lôn masalah peugah tarekat Syekh Syabandi. Naqsyabandi. Syekh Syabandi. Jadi, nyang keuh lam lôn deungoe tarekat adat, tarekat nyoe, tarekat jih kan. Cuma dalam nyan jadi Syekh Syabandi nyan topo jih, ya, dan adat topo jih, ya, dan ubé tarekat nyan, nah, lôn hana muphom dalam bidang nyan, dan nyan. Dia kaya ya, dia dulu, dia ajak bayar. Benar ya, kan? Jadi suluk nyan bèk tapeuleueh secara teliti, secara rinci. Karena boh keuluwarga, boh suluk, bandum-bandum sumber jih daripada Rasul dan na tagoe masing-masing daripada para sahabat. Dari Abu Bakar, dari Sayyidina Ali. Cuman sagai tambahan, lagèe contoh Al-Khalidiyah. Karena Al-Khalidiyah nyan, pelopor jih, tukang bawa jih, ureueng nyang bak ulama nyang bernama Khalidi. Adapun Naqsyabandiyah, ya, adapun Khulwatiyah, bermacam-macam. Jadi, nyan kan menurut ureueng nyang lagèe Al-Waliyah, lagèe ureueng apa? Zikir Al-Waliyah. Jadi, meumandum nyan na alur. Nyang mungkin droeneuh tamuphom cit. Ya, man dayong untuk keluasan. Ya. Apa hukumnya memakai cadar atau penutup muka? Wajib. Ha? Wajib. Ya, jadi, apa hukum memakai cadar atau penutup muka? Nyan seubeuna jih wajib. Wajib. Man pakon meunyoe uroe nyoe hana tatôp, hana tapakèk dan sebagainya. Meunyoe pendapat nyang kuat, bahkan meunyoe dalam mazhab Syafi'iyah, menutup muka tetap diwajibkan. Tapi kalau dalam mazhab yang lain, boleh-boleh saja dikatakan tidak wajib, tapi banyak tafsir. Le gaib. Kadang-kadang bèk fitnah, ataupun ék jaga bèk fitnah, ataupun masalah ureueng agam, ék jaga bèk fitnah. Droeneuh nyang kajak, ati jeuet teungku, ék jamin ureueng agam nyang binéh tanyoe nyan han mewakili pada fitnah. Nyan lé mazhab lain. Tapi meunyoe mazhab Imam Syafi'i, walaupun jaminan tanyoe nyang ajnabi nyan, jaminan han fitnah, tapi punya mudhinnah fitnah. Ya, jadi kan ilat nyoe dua macam ni. Na nyang ilat langsung geucok, na nyang kon ilat, mudhinnah. Ya, keu mudhinnah kiban. Ureueng musafir 100 kilo jeuet kasar sembahyang, jeuet buka puasa. Alasan jih geumé di ureueng musyikkah, sukar. Nah, meunyoe ureueng nyoe na pesawat lagèe Irwandi, na pesawat. Ban tajak ulôn seukoi kon situ nyan ka trok. Pane musyikkah, pane sukar. Nyan hana cok ilat, ilat sukar. Cok ilat inan boleh saja didhankan wujud ilat, walaupun kadang-kadang hana wujud ilatnya. Bunoe taanggap lé geutanyoe ureueng inong, nyoe ureueng agam nyan jaminan mandum ureueng saleh mandum ban pih tulông. Tapi boleh didhankan, boleh disangkakan punya fitnah sama mereka. Walaupun bak ureueng nyan kadang-kadang hana fitnah. Nyang keujeuet pakai cadar nyan tetap dalam mazhab Imam Syafi'iyah wajib, walaupun tidak fitnah. Bagaimana cara menutup aurat yang sempurna di dalam Islam? Nyoe pertanyaan umum, ha? Hana geupeugah peue lam sembahyang, peue luwa, teuntèe luwa. Nyang peue lagèe nyang ka geutôp-tôp di ureueng nyang tôp, maka boh tuboh nyang tôp. Nyan nyang sempurna, nyang sempurna. Lagèe Fatimah Zahra tôp. Mubajèe mantong Fatimah Zahra, bajèe itam tadi geusôk. Pakon ni geusôk bajèe muang-muang alah gob, nyang keujih nyan ada bajèe. Nyan tanyoe lé tanyoe ka meunan sigoe pesta. Ya, saboh jih ureueng mantong ya. Muang-muang. Siti Fatimah Zuhra, beliau ni na bajèe saboh dua saja. Nyang warna itam bajèe geuh nyan. Ya that nyan kepada Allah Subhanahu wa Taala, kepada ureueng agam nyang laén kepada geuh nyan. Bukan, kamoe ureueng agam na dosa, ya. Dosa. Dosa, dosa, ya. Ya, dosa. Dosa. Dosa, kan kamoe mengamu YouTube. Ayah, supaya YouTube. Jadi, ya, ya. Ayah ada dosa. Ayah ada. Tentu benar kan, melihat ada orang mazhab lain. Tatafsir, payah tatafsir. Nyan taikot mazhab lagèe mazhab Imam Malik. Dia tatafsir jih. Nyang mungkin dia tanyong itu babak gurèe laén, dia tambah jamaah babak gurèe laén. Karena meunoe, dia peugah mazhab laén, meunoe ujong balèe, ya, takot kadang salah pengertian. Oh, cara garis besar, cara garis besar lé ureueng inong tu, Pak. Wajib pakai cadar. Ya. Tak boleh ada kili-kili, ya, tu betul betul. Ya, ya, betul. Yang murah kan, ya. Ya. Jadi pertanyaan selanjutnya, di manakah letak nafsu? Ya, boleh kata pertanyaan. Pat duek nafsunya? Nyan dua boh definisi. Dua boh rangkaian. Meunyoe dalam di ateueh pendapat yang mengatakan hakikat nafsu adalah roh sigohlom geupeutamong dalam tuboh, nyan keuh hakikat nafsu. Nyan barô tapluek roh, untuk barô tapluek nafsu nyang sebagian ulama pat teuleutak. Nyoe tabloe lé satu persatu kata. Meunyoe nafsu na ureueng nyang tanyong bak Imam Nawawi. Oh, bak pun na ureueng nyang tanyong bak Imam Nawawi, hai Imam Nawawi. Pat iduek nafsu nyan? Meusoe beliau. Nafsu, oh, pat iduek roh nyan lam tuboh? Roh lam tuboh adalah bagaikan geutah kayèe lam bak kayèe. Nyang kheun Imam Nawawi lam kitab Sahih Muslim. Bahkan lam kitab Dayaqul Usul na geupeugah sibacut tentang hakikat roh nyang pat iduek. Apabila berarti geutah kayèe nyang trôh bak kayèe, maka maté kayèe. Begitu pula roh bunoe jiteubiet bak gaki, leupie gaki, jiteubiet bak pat, leupie pat, jiteubiet bak jaroe, leupie jaroe, dan tinggai bak dada. Nyan kheun Imam Nawawi. Dan sangat banyak ulama lain yang mengatakan, roh hana nyoe. Nyan urusan Allah, kadang na ayat. Kadang bertanya oleh hamba lôn kepada engkau, hai Muhammad, hakikat roh, katakan olehmu, roh itu urusan Tuhanku. Nah, nyang peugah roh nyan di tuboh itu, sangat banyak. Sehingga na ureueng nyang debat, Syekh, ayat bunoe, "Yas'alunaka 'anir ruh." Jak tanyong roh lé hamba lôn bak gata, jaweueb di gata, "Qulir ruh amru Rabbi." Katakan olehmu, roh itu urusan Tuhan. Nyan kiban jadi? Geuseuôt lé Imam Subki. Nyan ayat nyan treun keu Rasulullah bak watèe nyan, na sidroe Yahudi. Watèe trok meugah trok Rasulullah u saboh nanggroe, teuseureng até jih. Nyoe lôn tanyong bak Muhammad nyan, karena meugah-meugah Muhammad nyan rasul, bahkan geupeugah droe rasul. Lôn tanyong roh, meunyoe geujaweueb lagèe Nabi Musa jaweueb, nyoe berarti Muhammad nyan rasul. Meunyoe geujaweueb kon lagèe Nabi Musa jaweueb, berarti kon rasul. Jak tanyong tu. Muhammad, droen rasul nyan, ya. Hakikat roh manusia kiban? Roh nyan urusan Tuhan lôn. Beutôi droen rasul berarti. Neujaweueb lagèe Nabi Musa jaweueb. Ya, jadi, lé Allah Taala karena bunoe Yahudi geutanyong. Tapi biasanya mungkin sahabat nyang tanyong, kiban roh nyan ya Rasulullah? Kon meunan geujaweueb. Nyan keunan jawaban ayat bunoe nyan kamoe tahu. Cuman tacok teuh inoe. Nyoe nafsu nyang geutanyong di ureueng nyan kon nafsu bermakna roh. Nafsu ambisi seseorang. Nyan teuletak jih lam até. Karena dikheun Imam Ghazali, akai, nafsu, kemudian qalbun. Nyan bandum makna dikheun Imam Ghazali, nyan secara filsafat jaweueb. Ada yang dijawab secara sufisme jaweueb. Meumandum nyan adalah latifah rabbaniyah. Jisim yang halus, yang mengenal Allah, yang terletak pada hati manusia. Pakon? Karena bak até manusia peuet boh titik, peuet boh khatir. Nyang ka lheueh peugah, ulang lom cit. Pertama, khatir syaitani lam até, bisikan syaitan. Syaitan punya godaan nyoe iduek. Keudua, khatir nafsani, bisikan nafsu, nafsu godaan nyoe iduek. Kheun Syekh Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu, satu nafsu lebih jahat daripada 70 syaitan. Nah, kan? Saboh nafsu leubeh kha daripada 70 boh syaitan. Jadi, saboh syaitan lalu pulang saboh nafsu. Nyang keudua, dalam até geutanyoe teuletak khatir malaki, bisikan malaikat. Meunyoe teuti malaikat geubisik, inan bak titek droe. Hai, bèk lé, hai. Ka poh 5 ka jibeudôh, ka suboh. Nyan malaikat sa. Kemudian nyang keupeuet, khatir Rabbani, bisikan Tuhan, teumpat diilham ilmu oleh Allah. Ureueng nyang meuteumé khatir Rabbani nyan, ureueng nyang lagèe kheun Nabi, "Man amila bima alima, warisallahu ilma lam ya'lam." Soe nyang beramal dengan ilmu syariat, ilmu syariat, kemudian dia beramal, beramal itu tarekat. Warisallahu ilma lam ya'lam, Allah geubri ilmu tanpa gurèe ureueng nyan. Hana pakai gurèe, gurèe langsung dengan Allah. Cok ilmu bak Allah, beramal kepada Allah. Lagèe ulama-ulama terdahulu, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ghazali, sangat banyaklah ulama-ulama yang terdahulu yang mereka mendapatkan anugerah Allah, yang hidup khatir Rabbani. Kita yuk na mamput nyan, buat na mamput nyan. Mang sinyal hana beda. Nah. Na mandum bak Turki hana nyan. Ilôn na, ayah cit leubeh na bak lôn lom. Droe leubeh bak lôn cit na mungkin. Mandum na tanpa kecuali. Cuman udeb sagai hana. Lagèe na HP, hana sinyal. Nyang keempat, mandum na Turki hana. Nyang keujeuet ureueng watèe geubeuet ileumèe tasawuf, maka dan ileumèe tasawuf nyang teumagam, teumagam, teumagam. Bahkan mengerti bahasa-bahasa hikmat, nyan lagèe ureueng cerita. Nyang jih watèe tapike secara diri, ya. Hana trép geutanyoe keulebihan bagi Allah, tapi deungon catatan ikhlas. Pakon? Mandum ka na kode. Geutanyoe nyang udép uroe nyoe cuma heboh, nyang teuga udép, khawatir syaitan nyang teuga udép. Nyan 24 jeuem udép. Lagèe HP Android, 24 jeuem udép Facebook, ciao, ciao, ciao. 24 jeuem udép. Khawatir nafsani udép, malaki udép cit. Jadi, tapi meunyoe khawatir Rabbani sama sekali dia hana udép. Meunyoe udép ata nyan, tanyoe ka na keulebihan. Nyang maksud tanyoe meuteun kitab. Tapi mata ju. Kitab tapi mata teungeut. Ya, benar. Kemudian ureueng nyan maksud ka na khawatir Rabbani lagèe peristiwa ulama-ulama awai. Lagèe lôn peugah bunoe kan, habéh minyeuk moto. Di habéh minyeuk moto, geuplè ie, jeuet minyeuk beutôi. Nyan ka meuteumé dia dengan dia, ka meuteumé. Karena bunoe jih. Oleh Allah, han geupeuputoh asa aulia Allah. Dum neukheun rasul, anbiya, aulia Allah, han geupeuputoh asa lé Allah. Nyang keujeuet peue nyang neupeugah lé ureueng nyan trok, karena até ureueng nyan ka lagèe Lauh, ka lagèe Lauh Mahfuz. Peue nyang geutuléh bak Lauh Mahfuz, lagèe nyan ka nampak bak até. Jadi peue nyang geupeugah hana sulet lé. Nabi peue nyang geupeugah hana sulet. Man teumé huköman geupeugah até rasul, até nabi, até para-para wali Allah lagèe Lauh Mahfuz. Lam kitab Mizanuz Zuriyah karangan Imam Sya'rani. Nyang keujeuet meunyoe rasul ngon nabi mustahil sulet, meunyoe aulia Allah hana geukheun mustahil sulet. Cuma geukheun sagai soe nyang lawan wali Allah, soe nyang bermusuhan dengan wali Allah, lagèe bermusuhan dengan lôn. Meunan sagai geukheun lam hadis qudsi. Ya. Sebab ureueng nyan ka deuh Lauh Mahfuz. Ka deuh. Tetapi, sikrék sagai. Himmatul aliyah ataupun himamus sawabiq la taghlibu aswaral aqdam. Himmah, ambisi, kekuatan nyang geubri lé Allah bak waliullah dapat membunuh orang, walaupun maté gata, maté. Nyan adalah hai likeu tirai takdir. Nyan gara-gara takdir Allah jih maté, walaupun bukon dengan maté, tetap kon gobnyan nyang maté. Nyan bèk dua tadi. Nyan hana tauhid af'al. Ya, kan? Hakikat jih bandum Allah. Minallah ilallah. Ya, peue leubeh. Ureueng nyang neumeulumpoe rakan nyang ka meuninggai teungoh neupajoh makanan. Ya. Nyang seumajoh nyan jasa atawa, ya, lagak that peutanyaan. Geutanyoe talumpoe deungon tu, deungon pajoh bu. Ha? Nyan tho pajoh. Ya, peue jasa, peue roh. Ha? Meunoe jih tanya. Ijih nyang deuh lam lumpoe tanyoe nyan, boleh saja nyoe, boleh saja kon. Lôn peugah boleh saja nyoe pakon, karena na neukheun lé Rasulullah, mimpi orang mukmin satu juzuk daripada 70 juzuk rahasia kenabian. Tapi soe meulumpoe, kiban meulumpoe, kiban adab tidur dan sebagainya. Ka nyoe sép adab. Berarti nyang deuh nyan adalah misal. Ya, kan? Keu Imam Sya'rani nyang deuh nyan misal. Kiban misal nyan dulu? Ijih mislun ngon misal beda meunyoe bahasa tasawuf. Meunyoe mislun ma yusawi fi jami'il awsaf. Saban mandum. Sifeuet-sifeuet jih saban. Nyan mislun nyan. Meunyoe misal, ma yuwaddihu syai'a, peutang-peutang sesuatu. Maka lumpoe nyoe takalon ayah muda. Nyan kon ayah bibit. Gambaran nyang geupeugah lé Allah lagèe ayah tanyoe. Nyan Imam Sya'rani meutuléh lam kitab Mizanuz Zuriyah. Tanyoe malam talumpoe ureueng chik tanyoe deungon pajoh bu. Nyan adalah nyang pajoh bu nyan beutôi ngon ureueng chik tanyoe, tapi kon ureueng chik hakikat nyan. Ureueng chik tanyoe di dalam kubu biasa. Nyan nyang deuh maknanya misal. Nyang digambarkan lé Allah lam jiwa tanyoe, sehingga lé geutanyoe deuh takalon ureueng chik. Sabab pakon? Keubeutulan bak malam nyan geusigoe poh 12 malam. Geutanyoe na lumpoe ayah. Abang tanyoe na lumpoe ayah. Adék tanyoe na lumpoe ayah. Berarti hana mungkin meunyoe ayah saboh, walaupun kuasa Allah mampu. Nyan berarti nyang deuh nyan misal, gambaran nyang geupeugah lé Allah. Nyang keumpat ya, nyang seumayang nyoe penting that. Ha? Ya, jadi nyang deuh nyan adalah gambaran. nyang geupeugah lé Allah. Kan ureueng chik hakikat nyang nyoe. Kan hakikat ureueng chik tanyoe, ureueng chik tanyoe nyang geupeugah lé Allah. Ya, kan? Meunyoe tata meungupat, ureueng ka upat, hana tatuho. Nyan kiban. Ya. Jadi meunoe, meunyoe beutôi-beutôi tanyoe sadar keu ka rhoh takheun keu gob, ureueng nyan hana tatuho, istighfar kepada ureueng nyan. Allahumma ghfir lana wa lahu, dan peukara nyan hana trok bak ureueng nyang ka upat. Nyan meunyoe beutôi-beutôi meunyeusal ka mada tobat. Tapi meunyoe trok bak ureueng nyang ka upat nyan, nyan payah lagèe nyan. Hana ada bilang Allahumma ghfir lana wa lahu. Ya, enggak. Ka trok, ka trok bak ureueng nyan. Nyan payah lagèe nyan. Bila gohlom trok, mada istighfar lagèe nyan, beutôi-beutôi sadar. Wa innama, dan hanya saja bermula kifayah ini arif yang pertama, itu pada tawakal, artinya berpegang teguh hati di atas Allah, sendirinya Allah, akan sebagai kepercayaan dengan janji Allah, dan berpegang teguh di atas sempurna karam kemuliaannya Allah dan rahmatnya Allah. Dan bermula dianya tawakal itu tempat yang bersih daripada tempat-tempat agama, ataupun kedudukan yang bersih daripada segala kedudukan agama, dan makam yang mulia daripada segala makam-makam si muwakkilin, orang-orang yang telah sampai martabat tauhid yang yakin. Bahkan bermula dianya tawakal itu sebahagian daripada setinggi-tinggi derajat muqarrabin, dan sendiri datanglah hakikat tawakal dan hukum tawakal. Hai. Tanyoe bunoe di antaranya nyang jeuet peureuloh tanyoe untuk ka beribadah kepada Allah, tapeuturot hawa nafsu. Kemudian talét raseuki. Jadi talét raseuki deungon nafsu sabe-sabe. Nyan akan menghancurkan ibadah tanyoe. Cuman jalan nyang leungkap untuk lé geutanyoe manyak sempurna, bèk na tantangan nyan bak geutanyoe. Artinya, tamita raseuki bèk deungon nafsu kiban cara. Tawakal bunoe kepada Allah. Berpegang teguh kepada Allah. Tayakin janji Allah. Tayakin luas that-that rahmat Allah dan kemuliaannya Allah, kebijakannya Allah. Yang ketiga, tawakal nyan merupakan kedudukan yang sangat bersih dalam agama dan makam yang mulia daripada makam-makam ureueng nyang trok tingkat muwakilin, ureueng nyang ka trok tingkatan yakin dalam tauhid kepada Allah, ureueng nyang ka meuteumé raya atas tauhid, bukan lé deungon dalil nyang geuturi Allah. Nyan meunan hakikat tawakal. Nyang keujeuet tawakal nyoe teumasok martabat nyang paleng tinggi di antara martabat-martabat muqarrabin. Nyang keujeuet tawakal nyang paleng tinggi, tawakal muqarrabin. Jadi tawakal lhèe macam tawakal. Na tawakal tingkat syariat. Nyang tawakal tingkat syariat lagèe kheun Nabi. Tawakal tingkat ulama. Aqilha, kheun Nabi. Wa tawakkal. Unta di gata taikat, kheun Nabi. Kemudian tatawakal. Berarti dia leumo taikat. Kemudian tatawakal. Lalu bagaimana? Apakah na ikat leumo droe? Apa ya Rabbi gob? Meunoe ya tanya. Meunyoe ka geuthok lé Allah hai rot, hai rot. Meunyoe geuthok lé Allah hai rot, iya. Ada taikat rot. Maka itu ada leumo. Sehingga di dalam kawin tujoh uroe payah jaga rumoh, rumoh. Saya buka bagi lagi. Nyan itu rumoh. Saya kenal ureueng kawin di daerah kampung, guk, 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 dia bilang. Jadi tawakal salah dua makna dulu. Bila tawakal tingkat syariat, kami ikat, leumo ikat. Kemudian lam até baru tawakal kepada Allah. Itu yang hana deuh realitas. Hana deuh, hakikat jih hana deuh. Beda bunoe tanyoe memang ka teubuka hijab lam até tanyoe, memang ka tateupeue. Si ka tateupeue, hai rot. Si ka tateupeue, dumnoe raseuki uroe, sehingga hana meuikat. Itu hana tateupeue. Jadi tanyoe mita raseuki, tapi lam até tanyoe tawakal kepada Allah. Nyan tawakal tingkat nyang pertama. Meunyoe tawakal tingkat tarekat, ka leubeh tinggi lom ureueng nyan. Ka lagèe ureueng peucaya kepada utusan. Ya keuh daripada bunoe lom. Meunyoe tawakal nyang keulhèe, tawakal tingkat muqarrabin, tingkat muqarrabin ataupun tingkat hakikat, nyan tawakal ureueng nyan saban that lagèe janazah nyang iseumanoe lé ureueng seumanoe. Lôn ureueng seumanoe manyèt. Nyoe manyèt ureueng seumanoe. Lôn tarek keunoe, kan sakét manyèt. Hana pat peugah ba manyèt, paléng-paléng lam até manyèt. Bèk lé gata tarek. Hana pat peugah. Itarek keunoe hana pat peugah. ipeuduek hana ban peugah. Nyan tawakal tingkat ureueng muqarrabin. Nyang keujeuet ureueng nyan mandum ka teupeue. Lagèe Nabi Ayub neuuji lé Allah, sakét gobnyan, teutap payah peutheun. Neusaba. Pakon? Ka deuh ureueng nyang hakikat. Ureueng-ureueng nyang ka deuh nyan, bèk geujak keunan teungku. Itimbak nyan. Geuteupeue hai timbak, jak. Hana peue-peue, insya Allah, jak. Adapun geuteupeue timbak, payah jak, inan ajal nyan. Nyan keuh tawakal tingkat muqarrabin, nyan tinggi that-that. Nyan para rasul. Para-para aulia Allah sikureueng-kureueng that. Nyang keujeuet ureueng nyan geuteundeuk 20 droe. Hai lagèe Ibrahim Al-Madani kan? Ibrahim Al-Madani, soe nyang matheun makan minum 40 uroe 40 malam, nyan insya Allah teubuka rahasia alam malakut Imam Madani. Nyan ka beutôi. Ibeudôh awak nyan tu, meunyo mai keudeh, uroe piôh deh. Hai jak teundeuk 40 uroe 40 malam. Padahai ka meunan muphom jih. Bacut-bacut. Bacut-bacut. Ni nyang peujuku 100 malam sigoe, bukan dua goe. Kemudian tiga goe sigoe, kemudian 100 sigoe, kemudian 200 sigoe, 300 sigoe. Sebab puasa 40 uroe 40 malam nyan ata Nabi Musa, kan? Ata Nabi Musa. Nabi Musa sigohlom neuteurimong wahyu, dipuasa lé Allah 30 uroe 30 malam. Trok bak 30 uroe kok khét sabé babah Nabi Musa, keuneuk meusikat. Kok khét sabé babah. Watèe geusikat nyan, geupeutrön wahyu lé Allah bak malaikat, tapeugah siat bak Musa nyan denda Musa. Ka geusikat sigoe, hana trok. Dan tapeugah ka jeuet, puasa 30 uroe. Geutrön lé malaikat Jibril, nyan peugah Musa. Ibrahim. Nyoe ka jih ka teusalah deungon Allah, tapi hana dosa lé Allah. Pakon meunan? Pakon sikat sigoe ka cukup khét ka. Oh, man. Padahai nyan bèe babah khét droe leubeh wangi bak Allah daripada bèe kasturi. Trön denda. Leubeh lé Allah. Puasa 10 uroe 10 malam tu. Sehingga bèe tamah puasa 10 uroe 10 malam tu. Sehingga puasa 40 uroe 40 malam nyan na sinan uroe awai. Jadi, Imam Ghazali geufatwa dalam ajaran sufisme, soe nyang beureuék puasa makan minum, nyang keu puasa nyoe 40 uroe 40 malam nyan, insya Allah akan teubuka rahasia alam malakut, alam malaikat, rahasia-rahasia makhluk nyang teusoe-teusoe. 40 uroe 40 malam. Hai, yo, ka treun juga. Lôn teungku ka lôn treun 40 uroe 40 malam. Mana lé lôn peunyebut nyoe? Laén, mi calok, insya Allah, meudua boh. Tadi na dua boh. Bukan mi calok lah. Nyoe dia tu dah nak makan minum, sapu nak baju. Ya, bang, kan? Jadi, nyan ka trok kita tawakal-tawakal. Ureueng-ureueng nyang ka peugah, ureueng ka laén. Geutanyoe hana beuna, teutab geutanyoe bloe Honda, bloe Honda. Tapi tangieng dah pun moto, nyan insya Allah baru trok bak teumpat nyang tajak. Jak wajib jih sewa kursi pesawat, baru trok. Nyan na secara adat han trok. Karena dia tetap pesawat tetap tabloe kursi, tasewa, kemudian tawakal. Jak jih wajib. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya. Tidak. Nah, ya, nah. Bismillah. فعليك بالتوكل على الله سبحانه وتعالى في موضع الرزق والحاجة بكل حال. قال تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Maka lazim olehmu dengan tawakal di atas Allah Subhanahu wa Ta'ala pada tempat rezeki dan pada hajat dengan tiap-tiap hal. Berkata dianya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها." Tidak adalah daripada dabbah-dabbah yang ada dalam bumi kecuali di atasnya Allah itu memberi rezekinya dabbah-dabbah. Jadi, dalam kehidupan sehari-hari, boh bak teuntang raseuki geutanyoe, boh bak teuntang segala hajat geutanyoe, nyan geuseulalu diiringi tawakal kepada Allah. Islam. Nyang keujeuet, tawakal kepada Allah, termasuk jalan jih mempermudahkan teuingat. Bèk tuwoe bahasa geutanyoe, insya Allah. Nyan bèk tuwoe. Karena insya Allah nyan adalah bahasa yang sangat teradat bak para rasul, para nabi, dan para-para wali Allah. Insya Allah, insya Allah nyan bahasa yang selalu diiringi bak ureueng, bak lisan-lisan ureueng nyan. Walaupun secara até geutanyoe taiktikeuet memang iya, tetapi beutateuseureng droe. Karena itu bak insya Allah nyan keuh kadang-kadang mustajabah doa. Na sidroe ureueng, ureueng alim, ureueng sufi bak alim. Neujak bak raut, neujak bak jalan. Ngon uda neujak. Ibeudôh keu peurampok lhèe droe. Sidroe peurampok nyan iyue pura-pura maté, ipeuéh bak pinggir jalan. Itôb lé nyang putéh. Kemudian isutôb, isutôb. Ureueng alim bunoe nyang keuramah bunoe isutôb. Ha? Nyang keu keuramat that, hana teudeungoe. Pokok jih ureueng teuleubeh. Teungku, neubantu siat neusolat jeunazah siat keu rakan lôn nyang ka meuninggai. Insya Allah. Ya. Jadi, insya Allah. Seumayang yue, ya? Allahu Akbar. Ibeudôh peurampok dua-dua nyoe, icu ujong da nyan. Nyan seumantara lagèe nyan Honda, kumpul piôh, piôh, kumpul piôh. Deungon tulông siat ban Honda tu bocor, tapi dah, lu ambil miu, tapi dah dia betul, ijok jalan. Neuseumayang siat keu rakan lôn nyang ka meuninggai, insya Allah. Allahu Akbar, seumayang. Ijok Honda ke betul. Lheueh seumayang nyan, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Baru kalau unta hai, jai. Hai ureueng kali. Ini nak tinggal unta. Jai. Ibeudôh peurampok bunoe. Igisa. Jak kalon ngon. Hai, hai, buka ilong, buka ilong, buka ilong. Hana jaga-jaga. Hana jaga-jaga. Isila, baik sila. Ya Allah, ka meuninggai tu. Bang ka meuninggai, yak lé tu. Yak lé ureueng ka lheueh bunoe, yak lé, nyang meuninggai yak lé. Yak lé, "Teungku, teungku, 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 teungku." Di mana pakat? "Teungku, teungku maaf, teungku. Kamoe ka peungeuet droe, nyang pat unta droe. Nyang keudua, ngon lôn teungku bunoe pun pura-pura maté teungku. Hai ilôn lôn seumayang jeunazah bunoe cit memang ka beutôi-beutôi ka maté teungku ya. Maka seumayang." Jadi nyang faktor nyang ka beutôi, nyang keu terpengaruh nyan faktor insya Allah terus ya. Neuseumayang ngon lôn jai kami ngai, insya Allah. Kami kan? Hai, jika kehendak Allah, kalau kehendak kita. Nyang keujeuet bahasa insya Allah nyoe beuseuring. Ha? Uman droeneuh. Cukup yakin ka neukeureuja, nyan that ka kaya. Insya Allah. Ya, Pak, insya Allah, nyan pluek di jawa bak tempat bisa jamaah doa. Ni jaduk ka bukan, nam go ka wajib. Ni jaduk. Nam go ka wajib. Igob ka ko, kubang sigoe hana wajib. Ngon bank tu, saya tengok mana? Nyang keu sering dari hotel tu, ikut jual, insya Allah, insya Allah. Ya, kan? Tapi beucocok, ladôm insya Allah, apa-apa, buet gila, insya Allah, nanti. Kita beucocok. Ya, bak abah insya Allah, buet pun insya Allah. Lagèe bak abah la ilaha illallah, buet pun bunga la ilaha illallah. Ladôm bak abah la ilaha illallah, buet pun gila la ilaha illallah. Nah, cocok. Benar kan? Jadi Allah akan menyebutkan dalam Al-Quranul Karim. Pertama kali Allah, seluruh dabbah, nyang dikheun dabbah nyoe nyang meulata-lata, termasuk manusia, termasuk seluruh binatang-binatang tanpa kecuali ciptaan Allah. Nyang na di bumoe, nyan mandum-mandum lé Allah neutanggong raseuki. Berarti raseuki kan tanggong lé Allah. Hai mi nyoe, aneuk mi. Aneuk mi maté ma, ka hana maté tu. Aneuk mi. Ieng-ieng, ieng-ieng dia nyoe ka ada di pulut di rumah kan. Ka tati uleng tu. Pokok jih tu aneuk mi nyang bego mata dalam gat teugeuet, maté ma hana. Pulang nyang tanyoe manusia, ya. Ni tanyoe na rencana dan ubah harta kadang-kadang trok tujoh boh keturunan. Sayang dan trok deuk. Han deuk, kadang kaya jih tanyoe. Hai lôn dak ureueng kaya lagèe nyoe tu. Ya, gasien jameun ukuran gasien pih kaya kan. Tapi kaya nyang göt lah, kon kaya nyang hana göt. Na nyang kaya sikilo 1 miliar nyan laén. Nyan nasi. Nyoe kaya nyang beutôi-beutôi ka kaya. Ya. Ya, nah. Di mana, nah, ya? Nah, di mana perdayaan? Ibu, enggak yang mana? فأتى سبحانه بلفظ على حملا للمكلف على الثقة به تعالى في شأن الرزق والإعراض عن إتعاب النفس في طلبه كما قال القائل. Ya, maka mendatang ianya Allah Subhanahu wa Taala dengan lafaz ala, karena hamal bagi si mukallaf di atas mempercayakan dengan Allah Taala pada kedudukan rezeki dan berpaling daripada mengikut hawa nafsu pada mencari rezeki. Pakon neumé lé Allah lafaz ala, "إلا على الله رزقها." Nyan berarti kandung makna ala inan bagi si mukallaf mesti beuyakin tentang kedudukan rezeki yang Allah beri. Dan beuyakin lam jih payah paléng hawa nafsu, bèk ikut hawa nafsu untuk mencari rezeki. Sebab meunyoe taikut hawa nafsu, adalah hubungan tanyoe ngon Allah. Maka lé Allah neumé إلا على الله, dengan ala ini. Dan sebenarnya kheun pengarang kitab nyoe, tapi meunyoe takek secara halus, dua lom nyang hana tampol lé tanyoe. Nyan di antaranya, di pengarang kitab nyoe, neumé sebahagian makna kandungan daripada ala nyan berarti dikandung surah. Beutayakin kepada Allah dan oleh geutanyoe beutôi-beutôi tadong daripada taikut hawa nafsu. Bèk taikut hawa nafsu untuk mencari rezeki supaya meuteumé ridha Allah. Ya. Ya. Ena ka mita ureueng mita rezeki untuk ridha Allah. Mita ridha Allah. Ya. Lhèe boh martabat dalam tingkatan adabul khidmah. Bagi adab ke adab. Na adabul syariah, adabul khidmah, adabul hal. Nyan macam-macam bak geutanyoe. Meunyoe adabul syariah, ureueng nyan geupeubuet ibadat rukun syarat ka sép geujaga. Tapi sigoe-goe mantong peulom beureuséh até. Berarti ka na adabul syariah. Kemudian meunyoe adabul khidmah, beutôi-beutôi ureueng nyan ka khadem Allah. Artinya, lahé batén nyan ka göt hubungan ngon Allah. Nyan adabul khidmah. Eh? Meunyoe adabul hal, nyan ureueng nyan memang ka teubuka rahsia Allah. Jadi, nyang maksud huköm tayang saat nyoe, na tingkatan-tingkatan rezeki nyang mantong ridha Allah. Ka nyan, nyan tacok tingkatan keudua, adabul khidmah, neukheun lé pengarang kitab Siyarus Salikin, martabat ureueng mita beulanja dalam potensi mantong ridha Allah. Beutôi-beutôi mantong ridha Allah, hana ilmu, walaupun laén kadang-kadang mantong ridha Allah. Pertama, na nyang kadang-kadang mita siuroe, pajoh siuroe. Nyan pangkat tinggi that. Nyang kan nyang Aceh tu. Tapi kon meunan ni dunia. Beumita siuroe, tapi itu beutôi pajoh. Meunan dunia siuroe. Oh, ya. Ya, meunan nanti. Memang ureueng nyan beumita siuroe, siuroe pajoh. Nyan paléng tinggi martabat. Nyan berarti meunyoe apabila na ureueng infak keu nyan 100 dirham. Nyang peureulèe péng nyan 5 dirham. Geucok 5 dirham. Laén sumbang. Contoh. Saidina Hasan pernah geubri sumbangan di Saidina Muawiyah, dan salah 200.000 dirham. Tapi, itulah. Bahkan sangat banyak ulama-ulama sufi, kadang-kadang bang meuseudeukah, bang meuseudeukah lôn 10 dinar, ataupun 10 dirham. Geucok 5 dinar, ataupun 5 dirham. Nyang laén seudeukah lôn keu droe di balek. Droe lôn hana seudeukah keu lôn. Kenapa nak lôn seudeukah keu droe? Meunyoe di Aceh, di antaranya, di antaranya, dan nyang lôn teupeu mungkin laén le cit. Abu Hamid Al-Ghazali nyang ka meninggal dunia. Nyang geuhnyan lheueh meuseudeukah nyan, lheueh meunonton hana teupat kota mana. Dayah masjid, dayah masjid. Nyan ureueng tarekat Naqsyabandiyah. Saleh that. Meukeun Abu Junjungan rahimahullah nyang ka meuninggai, tuan lôn tengok. Hati kali nyan. Memang raja aulia, raja ibadat. Nyan geuhnyan, nyang teuka, kon sidroe ureueng peugah, ureueng culok-culok nyan peugah. Sidai ureueng peugah nyoe, deungon ureueng nyan, na ureueng nyan, geujok yuk. Geujok yuk, beri bidai nyan, tinggai dalam teuka. Nyan paling tinggi. Kemudian yang kedua, mita siuroe itu 40 uroe pajoh. Nyan macam tu. Cerita siuroe nyoe, tak kumu semua, beutôi berarti dia kumu 10 juta, 77. Dia yuk. Oh, daripada. Ha? Nyang keulhèe, mita aju boh siuroe, boh kon siuroe, asai ka teumé, beutôi, beutôi laju. Adapun nyang lagèe bunoe, adak kon siuroe lagèe nyang cit geumita, geumita aju, bang ka teumé, 40 uroe, beutôi laju, mita ibadah saja 40 uroe. Nyang seulaén daripada nyan, di kamoe hana lôn peugah. Ya, nyang keuliru nyan. Selain daripada nyan berarti boleh saja mantong ridha Allah, tapi jalan jih. Jalan jih. Kiban jalan jih. Tanyoe meusti kadang-kadang kon tujuan baju, tujuan bantu agama, tujuan mata ridha Allah jih. Ya, kan? Ya. Cuman bunoe nyang peugah jih makam. Makam nyang jareueng ureueng meucapai. Maksud bagi kita ureueng, ikheun ureueng piôh. Bagi kita ureueng ataupun singoh, ikheun pukul dua piôh. Kemudian kita ureueng ataupun singoh, ikheun kita piôh. Jareueng. Maka ikheun makam karena jareueng ureueng tempuh. Man titi uroe nak kita. Titi uroe nak kita. Kita kali-kali kena situ baju. Tapi tanyoe na ingin untuk sumbang fi sabilillah. Ridha Allah. Berarti sama dengan lé kaya jeuet. Beuna tujuan. Karena apa kalau sama dengan Zahid dua boh zahid. Na zahid bermakna wara. Nyan zahid tingkat syariat, nyan sah kaya. Atau ureueng nyan hana harta harum, hana harta halal saja. Nyang keudua, na zahid, zahid tingkat hakikat. Meunyoe na péng sijuta sajan keu siuroe, peulée 50, 50 cok lé dah peulée. Jadi, apabila seseorang takalon kaya, tapi harta gobnyan hana yum, mantong zahid nyan. Tapi zahid bermakna wara. Lagèe contoh, ulama-ulama di Aceh tu kaya-kaya lah takalon. Lé kaya meugah nyan ureueng keuramat lom kadang-kadang. Meugah nyan ureueng teuleubeh lom. Maka keureuja kiban ureueng keuramat lé kaya. Maka keuramat ni. Coba tabaca, ya. Coba tabaca rahasia-rahasia nikmat Allah. Meunyoe kitab-kitab tasawuf na pasal uroe, sidroe ureueng abéh geujak bak sidroe rumoh aulia Allah, waliullah. Hana geuteupeue rumoh wilayah, ka leubeh rumoh, hana wilayah rumoh. Raya gob. Seutôt itu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe lé waliullah nyan. "Teungku, na peue nyang bak droeneuh jeuet?" "Jeuet." "Droeneuh kon sidroe ureueng nyang teuleubeh, pakon rumoh leubeh wilayah?" Di masa nyoe, peue na teuingat Umar bin Khattab geuucapkan takbir watèe masa lewat nanggroe Syam, ban geukalon rumoh wilayah. Leubeh manyang daripada menara masjid. Geukheun lé Umar bin Khattab nyan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Rupanya na ureueng ikot Haman mantong masa nyoe. Hai rumoh leubeh raya bak masjid, leubeh manyang bak masjid. Geuseuôt lé Allah. Lôn rasai nikmat Allah. Nyoe teumasok nikmat Allah nyang geubri lôn rasai. Bagaimana nikmat Allah? Berarti hana cacat. Sidroe ureueng malém geulheueh moto 10 miliar balek. Jadi rasa nikmat Allah laju. Kadang dia sampai ada sih, nama sampai. Ya, benar. Kita rasai nikmat Allah. Kiban nikmat Allah nyan. Baik, aku peugah tau, Hotman Paris na moto Ferrari meucuto boh jih, meucuto miliar. Atau aja mantong kita tengok gah, mantong lah ya moto. Ini orang Islam udah peugah Ferrari nyan, mantong pakai kau lah tu, lah tu bom, cek, oh, betul. Cuci tangan, dia jadi moto, dia brand-brand dulu, tadi ada dua juga, brand katanya. Nyo, ilôn nya, si moto nyan. Jadi, kalah mereka. Di kesimpulan jih, apabila orang-orang alim kaya, tidak ternafi zahid, tidak ternafi wara. Tapi bila catatan, harta nyang lé nyan lagèe hana dalam pandangan geuhnyan. Tapi meunyo harta le lagèe nyan, nyan hana zahid. Boh tam saboh itu, keunong denda murit, mandum lagèe zahid. Nyan hana wara. Nyan hana zahid. Ya, ka lôn lam gampông tu beutôi. Ada bom tam, bom tam saboh juta. Itu tidak zahid. Tapi meunyo kaya geuhnyan, ha? Wah, mipok beutôi geuhnyan. Dah lakèe bayeue gitu. Ha, laku dah lakèe bayeue, ulôn dah sini memang. Dia wara. Nyan zahid. Hai lagèe mukasi, mukasi Sarawak, dan ipeh dia. Ipeh dia beutôi-beutôi. Tuan ipeh. Mupeh. Cacat sampai. Keuneuk lé dia bantu. Keuneuk lé dia bantu, nak lagèe bayeue, bèk, bèk, bèk. Kadang dia sibuk kat sini, minta beuh sidroe kali. Moto gop imé. Bah nak minta peugah dia. Hai, dah kena ukur. Pindah. Jadi, yang kesimpulan ni, tidak menghalangi warak mereka ataupun zahid mereka. Tetapi, Apabila mereka kaya, zahid itu bukan zahid hakikat. Nyang zahid hakikat, hana teupeue ya. Ya, bukan hana teupeue. Na moto sajan, na kapai sajan. Kiban moto sajan, kiban kapai sajan. Geujak u Arab bismillah ka trok keudeh. Ha, geujak u Langsa, geujak mata ka trok u Langsa. Nyan ka na moto, peue moto nyang ateueh bumi. Nyan lagèe moto ayah, ayah bri pajak sithon 5 juta, sithon 6 juta, peue dah. Meunyoe na moto sajan keunoe, hana payah bri pajak, na kapai, hana payah bri pajak, bri mata, keuluar. Awak neujak api, tajak ajoh, payah libur, peue moto. Peue kapai, peue meunan, cuman jareueng untuk nyang tanya, jareueng. Bagi ureueng nyang tertentu nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Ya, mudah-mudahan kasih Allah. Harap dulu. Ataupun kemana? 40 minit ni. Nak tanya lagi lom, kan? Ha, ya. Nak tanya? Ya. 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 Meunoe nyang mungkin di gurèe cit ka muphom, cuman meutanyong cit lom ka, ka lôn peugah cit. Nyang beungèh that keu keuramat-keuramat peugah aulia, Wahabi, Wahabi mujassimah. Karena awaknyan anti tasawuf. Karena awaknyan anti sufisme, anti sufi awaknyan. Jadi, apabila ada aliran yang anti sufi, hana diakui awaknyan keuramat aulia. Nyang diakui berarti mukjizat Nabi, nyang keuramat hana diakui awaknyan. Pakon? Karena awaknyan hana mengerti hakikat ilmu tasawuf nyang diajarkan di para sufi, ulama sufi awai lagèe Syekh Junaid Al-Baghdadi, lagèe Abu Yazid Al-Bustami. Padahai ureueng nyan dalam sejarah kiban lagèe salah lé Abu Sufyan Suri. Kan ingat pancong gobnyan. Itak dari latu teuka-teuka hana jeulaih pancong. Bagi lom lagèe masa Ahmad bin Hambal na sidroe ulama, han geutem kheun lé gobnyan Quran, han geutem kheun Quran makhluk bak watèe nyan. Ikoh takue cit. Bali ikoh takue, takue nyan meugantung membaca Al-Quran. Tapi apabila mereka mengerti, diakui nyang keuramat nyan adalah kekuasaan Allah yang dilimpahkan. Karena dia kheun nyan pengarang-pengarang kitab tasawuf, keuramat aulia mukjizat Nabi. Keuramat aulia mukjizat Nabi. Berarti karena na mukjizat Nabi, maka nalah keuramat aulia Allah. Meunyoe hana mukjizat Nabi, hana keuramat aulia Allah. Jadi awaknyan dipahami bahasa mukjizat di Nabi tu. Padahai karena na mukjizat Nabi, maka nalah keuramat aulia Allah. Sahabat Nabi ataupun nyang ureueng nyang lahé lom sesudah sahabat Nabi. Jadi kesimpulan jih, han diakui keuramat ulama ataupun aulia Allah, gara-gara han diakui tasawuf awaknyan. Awaknyan keu Imam Ghazali ka cukup beungèh. Imam Ghazali cukup beungèh. Bahkan sampai ureueng nyang di Mesir nyan, di masjid di Sinai, Sinai Mesir. Kan di pemerintah masjid nyang gantung droe dengan masjid sufi. Karena praktek sufi nyoe dalam anggapan awaknyan syirik. Nyang leubeh tawasul cukup beungèh. Tawasul cukup beungèh, hai tawasul nyan. Hai tawasul tengok kan tahôi. Gurèe, neubantu lôn dalam suluk kana dia. Lagèe tahôi keu Rasulullah, "Ya Rasulullah, isfa' li, bri syafaat keu lôn." Cukup beungèh dengan Wahabi nyan. Termasuk na salah sidroe ulama tayue geujak keu Mekah. Terus bak Quran Nabi geuhôi, "Ya Rasulullah, isfa' li, ijok lé bisi itulah." Ni cua itulah. Nyang doa bak Nabi. Beungèh nyan. Di tawasul nyan paling anti, dianggap tanyoe nyoe kadang-kadang syirik lé nyan, termasuk gara-gara tawasul. Padahai tawasul nyan na buku jih. Tawasul nyoe istighasah bak makhluk, lakèe bantu bak makhluk, nyan na tawasul. Majaz, hakikat bak Allah. Jadi lé Allah Taala ka geubri hak bak rasul, bak nabi, bak wali-wali Allah, ka geubri hak. Talakèe tulông bak nyan ka geubri hak lé Allah. Jadi hakikat jih Allah nyang peutulông. Lagèe dia lakèe proposal bak ajudan bupati, "Oh man, Pak, na cara neubi bilék meuheboh dayah lôn." Bak ajudan bupati lagèe, "Oh, jeuet-jeuet tabri nyan." Takirém. Ibadah haji, ya, peugah bupati. Dan sibunoe, talakèe lé geutanyoe, "Oh, ya Rasulullah, beutulông lôn," ataupun, "Wahai gurèe, beutulông lôn." Hakikat bak Allah. Istikharah lagèe bunoe. Maka istighasah lagèe lé geutanyoe bak hamba Allah nyang geugaséh lé Allah. Itu namanya adalah istighasah pada makhluk majaz. Hakikat bak Allah. Jadi, yang intinya, geuijazah lé Allah talakèe. Awaknyan han teuingat peue keunan. Meunoe awaknyan nyang teuingat. Jangankan kita orang beriman kepada Allah, iblis pun diterima doa oleh Allah. Oh, nyang nyoe ureueng mukmin, peue payah talakèe bak nabi, peue payah talakèe bak wali Allah. Awaknyan deungon nifaq. Hai, saya kira didekati ulama-ulama tanyoe, peugah muzakarah ataupun pertukaran pikiran, mungkin nampak kebenaran. Karena ada yang pun kata Nabi nyang talakèe nyan. Kan bak gurèe talakèe, bak Allah cit. Cuma perantaraan. Lagèe geukheun Rasulullah, "Kun ma'allah." Adalah kamu beserta Allah. Artinya, meunyo gata sanggup, jeuet langsung bak Allah. "Wa in lam takun ma'allah." Meunyo gata hana mampu langsung dengan Allah, takun ma'a man ma'allah. Beunalah gata beserta ureueng nyang ada ureueng nyang beserta Allah. Artinya, meunyo mampu, lakèe langsung bak Allah. Oh, hana mampu langsung lakèe bak Allah. Jeuet lakèe bak ureueng nyang geugaséh lé Allah, lé ureueng nyan teuk geubri lé Allah melalui ureueng nyan. Nyang jeuet kamoe Maulana ya Habibi neupreh kamoe bak ulèe titi lah, di sinan neupreh, wah ya Muhammad. Jak bèk jak deuh lé bak ulèe. Ya, kemudian kirim kan? Nyang kira-kira boleh tasawuf awaknyan. Nyang kian jaga. Sangkira awaknyan boleh tasawuf, hal lagi yang contoh. Ibnul Qayyim, Ibnu Taimiyah, watèe phôn anti tasawuf nyan. Anti sufi. Tapi dudoe-dudoe watèe ka akhir-akhir masa mengikrarkan tasawuf ataupun Imam Ghazali oleh Ibnu Qayyim. Watèe phôn cukup anti. Tapi alangkah sayangnya, sangat banyak-banyak kitab-kitab nyang ka teukarang nyan, nyang dicok dari sebagian ureueng nyang cukup loyalis, cukup fanatik kitab nyan. Tapi ureueng nyan detik-detik terakhir ka gakui sufi. Gakui. Ya? Ya. Ya, ka teusebar. Ya. Ya, ya. Nyang kian sayang, kan? Meunoe jih nyan. Sabab di dalam doktrin Wahabi nyan, iji tujuan meunyoe nyang hana that mengerti, keu agama tujuan. Tapi nyang induk dasar jih awaknyan kan awak kerja sama dengan Raja British.